Happy birthday, Tita Sai! Happy birthday, Tita Sai! Happy birthday, ate! Happy Tingnan tayo. birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you, Tita Sai! Happy birthday to you, Tita Sai! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Tita Sai! Bakit? Tita Sai! Anong, what will you say to Tita Sai? Happy birthday, my Tita Sai! What else? Wish mo sa kanya, wish. Make a wish. Tita Sai. Tita Sai, anong wish mo? Ikaw mag-wish sa kanya. Lord, grateful si Tita Sai dyan sa tapos wala pong umawi sa kanya. Sana po, Lord, masaya siya dyan sa away. Yun lang po. Miss you, Tita Sai. Uwi ka na. Miss na ka na namin, pati yung kapatid mo. Bye-bye! Ito yung kapatid ko nga pala. Ito yung kapatid ko. Ito yung kapatid ko. Pink ko. Ate. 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 Si Tita Sai yan. Tita yan si Tita. Nasa Hawaii.